Dime quando sei pronto. Vai. Gino! Diego! Gino! Fate voi perché io non lo so. Altra scampanotata, Elia? Quela clasica. Scampanotata? Tiri la grande. No, no, Ave Maria. Ave Maria? Edoardo, vuoi far tu? Va ben. Alora, scolta, sto io su la grande. Ah, uno per campana. Che coordino io. Ma io la so, Giordano, no so se. Speta, tanto. Ok, vai. Vai. Eh? Ottata. Questa no la meto. Chi fa? Questa sonata no la meto parché xe un po'... E alora po' far un cambio? Ok. Vuoi dare i colpi iniziali, via? No, no, fai pure. Ok. Vai.